Mbia yelitukulia lero inse yekenyoro kia nyosia wogeka ebungene ya Kitutu Church South me county ya Kisii abarai hamwe n'abana kenyoro nigo bakore barasa yokora lyo mulembe na kugikiria abasai gutumikwa bobe gesiasa elikoleta chiburaburu Fred Marungu na boigo umwe MCA Vincent Abuga Josephat Sungura negatia abarai bande hao baba bagwikirana ase chinsemecho ase baba iri bakora lya umulembe na kubolia abana siasa gutiga tumeka abasai bobe na boiga basae gotiga gutumekwa bobe yamono nyasa wasene ino ngotenga rero twakorera exercise kia member education sensitization twaere siraba nyakenyoro bonsi anene mono banyonsia engencho engiya yoko chikokora siasa iko twachakira mwana je vijana ebichana byabere biko tumeka bobe nande yiga as much as wasenga nechebe ngane nchara mwana kwa 200 300 ogenda kongea kututamagena kongea kuita abantu obe gun egento ko twigwana tokore siasa yomulembe bana siasa baito tutigutumie ebijana bito bobe usuise kurireria abantu bagende tukumia mono nabasae narengosa banga twafuidi gutumia abananchi for the benefit kero kende ya mangana abo kipinausi nabasae mainu nabasorere tiga tutige kutumika bobe asoko kora kikobabu na into chigun tokore siasa yomulembe mwana siasa onde bwensi ogocha mwamwanjera okwana oni chisere chiayo ni binyanya byayo koraki ogenda tutige kuhitana into ase intwe the other day into our summit gekoya moisonde gantwaro chinya bisese yesterday utukoiga incident ya monyeti kwa penalty St Paul's igonga narengo sababa bana baito mo especially chinga kichiga e program ya 844 nkoere guchi this is the right time obwente kubeka chinga kichino na ende mobeke BD wakikisha nge grade yo chikonyora na kike go determine your future burai bwito twachorete ntwaro chenga kitware gochora kurende bono iga twara mukiria maiso ndotagete gochora burai uboronge abantu baria baguchigotora buya baguchigotokorera yara maya bararenta amagendera ase Kenya yaitu ochumiere bono iga nturi ko isiberi sabuni nturi ko ring'eni chia mabuta okobo ochumi yabo no esinyete gwetera sobora iburororo ori wake kura for 5 good years inki uji ko benefit kurwa so murai gwachora